Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabi' wajara lan lumaku, wajara lan terjadi apa mislu dzalika sepadane mengkono-mengkono napa nggih sebenarnya khawarikul adat wingi nggih. Secara umum aja khawarikul adat li Abi Muslimin kadu Abi Muslim Al-Khawlani. Beliau orang Yaman ya. Hidupnya di Yaman. Alladzi ulqiya alladzi nyatane wong ulqiya kang diuncalaken. Ulqiya kang diuncalno sapa alladzi finnari ing dalem geni. Abu Muslim Al-Khawlani adalah orang yang pernah dibakar, dilempar di api. Sebagaimana Nabi Ibrahim dilemparkan ke kobaran api. Fa innahu mongko sak temene Abu Muslim Al-Khawlani iku masya mlaku sapa Abu Muslim Al-Khawlani huwa tegese Abu Muslim wa man lan wong mahu kang sertane Abu Muslim minal askari saking tentara ala Dajlatin ing atase Sungai Tigris. Sungai Tigris itu melewati 3 negara, Turki, Suriah, Irak. Kira-kira 1900 kilometer. Besar. Ada tunggale niku Efrat ya. Efrat. Wahya utai Dajlah iku tarmi balang meluluh lantahkan atau menghempaskan opo Dajlah bil khasabi kelawan kayu min maddiha mergo bantere Dajlah atau mergo dawane Dajlah karena saking besarnya air banjirnya alirannya begitu deras sehingga kayu-kayu watu-watu kabeh terhempas. Dalam kondisi yang seperti itu tentara dan Abu Muslim Al-Khawlani itu melewati Sungai Tigris itu tadi. Tsummal tafata nuli noleh sapa Abu Muslim ila ashabihi maring biro-biro koncone biro-biro bolone Abu Muslim. Faqala mongko nuli ngucap sapa Abu Muslim, tafkiduna mimma ta'ikum syai'a hatta adu Allah azza wa jalla fi. Tafkiduna apa to kelangan sira kabeh ai atafkiduna. Tafkiduna apa to kelangan sira kabeh mimma ta'ikum saking bondo sira kabeh. Saking barang bawaan sira kabeh syai'an ing suwi-wiji. Apakah ada benda dari kalian yang ikut terhanyut, yang hilang? Hatta adu hingga ndonga ingsun Allah azza wa jalla yang Allah azza wa jalla fihi ing dalam syai'. Fihi ing dalam syai'. Sehingga perlu saya doakan kepada Allah agar ketemu barang kalian yang hilang itu. Faqala mongko ngucap sapa ba'duhum sebagiane askar utawa ma'ahu niku. Faqala mongko ngucap sapa ba'duhum sebagiane ma'ahu utawa askar niku. Faqattu mikhlatan. Faqattu kelangan ingsun mikhlatan ing wadah panganan. Iya, itu keranjang makanan saya itu hilang. Faqala mongko nuli ngucap sapa Abu Muslim, faham ya? Itba'ni, itba' ngenut ikutilah itu apa bahasa Jawa nih? Anutosironi ingsun. Ikuti maksudnya ikuti di belakang saya gitu loh. Itba ngenutono sironi ingsun. Fatabia mongko ngenuti, mongko anut sapa mengikuti sapa ba'duhum niku wauhu ing Abu Muslim. Akhirnya dibuntuti di belakangnya. Fawajada mongko nemu sapa ba'duhum niku ha ing mikhlat niku qad ta'allaqat hale teman-teman gumantungan apa mikhlat bisyai'in kelawan siwiji-wiji. Ternyata itu nyantol nang satu benda. Jadi enggak ikut hanyut terus. Fa akhadha mongko nuli njupuk sapa ba'duhum ha ing mikhlat. Jadi sangar tenan ngoten. Napa niki? Wis.
Jadi ada jeda 24 jam untuk merubah teh menjadi kopi itu. Wa talaba lan nyupre utawa apa ya, memburu itu buron ngono lho, memburon. Bukan hanya sekedar nyuprih ya, wis nyuprih ngono. Hu ing Abu Muslim Al-Khawlani sapa Al-Aswadu Al-Ansi, Aswad Al-Ansi. Tahu Aswad Al-Ansi? Iki. Dari namanya saja kan Aswad, dia orangnya kuat, gagah. Tapi dia memang hitam. Terus fasihal lisan. Fasih lisannya, ngomong itu gawat. Dia orang Yaman. Sama dengan Abu Muslim tadi Al-Khawlani. Dia awalnya itu mengetahui kabar bahwa Nabi itu sudah sakit. Haji wada itu, habis haji wada sakit, akhirnya dia ini kesempatan nih. Habis ini kalau sakit kan berarti mati kan, meninggal. Sehingga dia sudah iddi'aun nubuwah, mengaku-ngaku sebagai nabi, sebagaimana Musailamah atau Musailimah Al-Kadzab itu mengaku sebagai nabi. Cuma Musailimah itu kan masih di kawasan Saudi Arabia, masih di Yamamah ya. Kalau ini sudah di Yaman dia kemudian mengumpulkan klan Ansinya itu, terus menjajah ke daerah lain, ke Son'a, Hadramut, yang daerah-daerah di Yaman itu, sehingga kemudian terkumpul pasukan yang luar biasa besar. Sementara muslimin di situ hanya sedikit, di antaranya adalah Abu Muslim Al-Khawlani ini. Dia orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Aswad Al-Ansi. Lamad da'a ing dalam semangsane ngaku-ngaku sapa Aswad Al-Ansi an-nubuwata ing kenabian. Dia mengklaim dirinya sebagai nabi. Dia min kibaril kuhan, termasuk dukun sing paling top di Yaman, sehingga coro kesaktian juga muncul gitu loh. Cuma bedanya dengan Musailamah Al-Kadzab itu kalau Musailamah Al-Kadzab itu langsung terang-terangan ya di awal. Kalau dia masih menyusun kekuatan secara sembunyi-sembunyi. Dia juga menyusun sekian syair, sekian pernyataan. Tapi beda dengan Musailimah. Kalau Musailimah Al-Kadzab itu dia mau menandingi Al-Qur'an. Misalkan al-filu mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu hurtumun tawil dan seterusnya. Terus dia juga mengarang, mau meniru itu wadariyatu darwa, apa itu wattahinatu tahna, dia menyusun begitu demi perempuan yang apa jenenge iku lek nganu numbuk itu loh, demi perempuan yang menumbuk makanan. Jadi dia menceritakan makanan. Akhirnya di antara kaumnya sendiri yang sadar itu kemudian ini apa-apaan ini, ada nabi kok sing dibahas panganan. Nah, makanya kemudian muncul statement itu, Quran Muhammad unzila ala qalbih. Kalau Qurannya Nabi Muhammad itu diturunkan ke hatinya Muhammad. Wa Quran Musailimah unzila ala batnih gitu. Sementara Qurannya siapa namanya? Musailimah Al-Kadzab itu diturunkan ke perutnya, karena yang dibahas itu urusan panganan gitu loh. Itu orangnya sendiri itu sudah iskal, sudah ngerot bahasamu, wis menolak betul itu. Ini enggak benar, ini mau menandingi Quran kok begini dan seterusnya. Apalagi al-fil wa mal-fil wa madraka mal-fil. Wa ma adrak itu dalam uslub Arab, wa ma adraka itu dipakai untuk sesuatu yang tidak kasat mata, yang belum bisa ditangkap oleh indera. Kok itu dipakai untuk al-fil, itu kan aneh. Lo ngaku bendino yo delok fil misalnya yo.
Utawa mungkin gak ono fil iku di Thailand. Di Saudi kan gak ono kan. Teman pernah bayangkan kenapa kok bahas al-fil? Kok gak unta misalnya? Hah? Itu ada penulis itu, siapa namanya lupa saya. Ya rotok-rotok liberal. Membahas itu, kemungkinan itu. Benar enggak sih ada Abraha itu pasukan gajah itu? Hah? Kok gak pasukan unta gitu loh? Kan gajah, dia kemudian melakukan kajian ya, entah kajian betul atau enggak. Harusnya gajah itu pakanannya sakmene. Kemungkinan hidup di padang pasir seperti itu enggak mungkin katanya. Tapi kita kan enggak seperti itu. Kita ya percaya nang alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Itu kita yakin betul bahwa itu terjadinya di apa namanya? Siapa? Abraha itu orang mana? Yaman kan ya? Orang Yaman. Saiki ya Yaman itu ketoke napa Islami banget. Biyen niku ono sing kate ngejur Ka'bah barang. Jadi biasa aja, mbah-mbah biyen ya anu pisan ngono lho. Padha ae. Lah kita ojo sok-sokan pisan, sok yes sok anu lho. Mbah-mbah awak dhewe biyen sapa? Jangan-jangan Hindu, Buddha juga. Ayo. Saiki ya ketok anu. Pun. Faqala mongko ngucap sapa Aswad Al-Ansi lahu maring Abu Muslim. Ini dikumpulkan di satu tempat persis seperti Nabi Ibrahim. Jadi memang diumumkan, orang-orang semua dikumpulkan, terus dibuatlah itu kobaran api yang begitu besar. Lalu dia ditanya Abu Muslim itu, "Atasyhadu anni Rasulullah?" Kalau di dalam riwayatnya bukan ini dulu, dia dibalik yang ditanya tentang Nabi Muhammad dulu. Atasyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ya tapi tidak masalah membalik begini. Atasyhadu apa toh nyekseni sira anni yang sak temen ingsun iku Rasulullah utusan Allah. Hei, apakah kamu bersaksi bahwa saya adalah utusan Allah? Qala ngucap sapa Abu Muslim, ma asma'u ora krungu sapa ingsun. Hah? Apa? Kira-kira. Kalau dalam riwayat yang asli ya, inna fi udunayya samama. Dalam telingaku itu ada tuli. Dia jawabnya begitu atau ma asma'u. Qala ngucap sapa Aswad Al-Ansi, atasyhadu apa to nyekseni sira anna Muhammadan sak temene Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Apa kamu bersaksi bahwa Muhammad Rasulullah? Qala na'am. Qala ngucap sapa Abu Muslim, na'am ya. Itu diulang persis seperti Musailimah Al-Kadzab ketika dengan siapa itu? Salah seorang dari dari Yamamah juga itu, klannya itu. Itu ditanya, bersaksi bahwa saya utusan Allah? Enggak krungu aku. Apa? Begitu Nabi Muhammad, iya percaya. Berulang kali digitukan. Sama dengan ini. Fa amara mongko perintah sapa Aswad Al-Ansi kumang binarin kelawan geni. Akhirnya sudah bakar. Faul kia mongko dicemplungno diuncalno sapa Abu Muslim Al-Khawlani fiha ing dalem nar. Itu kemudian dilemparkan ke api itu. Fawajadu mongko nemu sapa Anas, orang-orang yang menyaksikan. Jadi dipamerkan memang ada, ya memang diundangi kabeh wong-wong cek ndelok. Dan itu sama sama penasehatnya wis diwanti-wanti begini, Aswad Al-Ansi, saya bilangin ya kamu, kalau kamu ngundang semua orang terus mau membakar, mau menghukum Abu Muslim Al-Khawlani, ternyata kemudian dia benar dan tak terjadi apa-apa, maka kenabian yang kamu bangun itu hancur luluh lantah. Oh enggak kira, terus lanjut roan ngumpulno kayu bakar dikumpulkan dan betul akhirnya itu dibunuh sendiri oleh orang-orang Yaman itu, dibunuh sendiri Al-Aswad Al-Ansinya itu. Fawajadu mongko nemu sapa nashu ing Abu Muslim Al-Khawlani qaiman hale ing wong kang ngadeg yusolli hale salat sapa sinten wau Abu Muslim fiha ing dalem nar. Barang dibakar diuncalno yo dekne yo ngadeg sembahyang. Waqat sorot lan teman-teman dadi apa
An-nar alaihi ing atase Abu Muslim iku bardan adem wa salaman lan nyelametaken. Sebagaimana dalam kejadian Nabi Ibrahim, ya apa? Qalu harrikuhu, mereka berkata harrikuhu, bakarlah Ibrahim, wansuru alihatakum, dan tolonglah Tuhan kalian. In kuntum fa'ilin kulna ya narukuni bardan wa salaman alaih. Ibnu Abbas dan mufassir yang lain mengatakan andaikan tidak ada wasalaman maka kemungkinan Ibrahim itu mati karena bardan itu tadi. Karena dingin itu juga bisa mematikan, tidak harus panas ya. Makanya ada salamannya itu. Wa qadima lan teko sapa Abu Muslim al-Madinah ta ing Madinah. Ba'da mautin Nabi yang dalam sawise sedone Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah Nabi wafat, ini datang ke Madinah. Wala ngene iki seger ya. Ono racune gak apa-apa tetep ya. Tak ombe. Fa ajlasa mongko nuli nglungguhaken hu ing Abu Muslim Al-Khawlani sapa Umar bainahu ing dalam antarane Umar wa baina Abi Bakrin As-Siddiq lan ing dalam antarane Abi Bakar As-Siddiq. Di masa khilafah Abi Bakar As-Siddiq setelah sepeninggal Nabi, dia datang ke Madinah. Itu didudukkan oleh Abu Bakar dan Umar. Kemarin kita sudah bahas Umar kan, bagaimana topnya Umar, Khalid bin Walid. Itu ada sekian contoh itu, sampean bisa baca. Ono Mafathul Web dikene. Wonten toh ya. Kalau tidak salah juz 11, pokoknya surat Kahfi. Enggak kira ingatanku bermasalah loh. Surat Kahfi itu ada sekian contoh. Yang diantaranya itu tadi, yang kemarin itu apa? Yang Yasaria Al-Jabal itu ya. Kemudian ada juga kejadian yang di Sungai Nil itu. Sungai Nil itu dulu tiap tahun meminta tumbal. Imra'atun hasna, perempuan yang cantik itu disembelih, dialirkan darahnya di Sungai Nil. Karena ada jin, demit, kayak ngono sing njaluk tumbal. Begitu Amr bin As ya, Amr bin As kalau tidak salah itu menjadi gubernur di sana, masa pemerintahannya Umar bin Khattab itu iskal dengan itu. Dan yang ngirim surat ke Umar bin Khattab itu. Kirim surat, kemudian Umar mengambil khazaf. Khazaf itu apa, tembikar gitu ya, semacam tembikar. Dia menulis kemudian, ya ayyuhan nil in kunta tajri bi qadarillah fajri wa in kunta tajri bi amrillah gitu ya, in kunta tajri bi amrillah fajri. Kalau kamu mengalir itu karena perintah Allah, maka mengalirlah. Wa in kunta tajri bi amrik fala hajata bina ilaik. Tapi kalau kamu mengalir karena keinginan kamu sendiri, maka kami tidak butuh, gak milih gak apa-apa. Itu dilemparkan ke situ, kemudian fajara hatal an gitu. Kemudian mengalir tidak pernah. Kejadian juga ada rumah itu kebakar di Madinah. Kemudian Umar itu bilang, ya nar uskuni, geni mandeka kon. Tapi yo ngene iki yo mbuh bener buka. Gini ini kan ahad, tidak mungkin atau mutawatir atau sahih, tidak mungkin lah, mesti dia derajat sanadnya itu bermasalah gitu loh, mesti ada masalah. Kemudian pernah gempa juga kan, pernah gempa. Ya ard apa? Ihdai gitu kalau tidak salah gitu. Wahai bumi kamu diam. Akhirnya tidak pernah gempa katanya di Madinah. Ya gara-gara Umar. Pokoknya wis medeni tok. Angger-angger ngono itu. Tapi yang saya cocok dari Al-Imam Fakhrul Razi, dia mengatakan begini, oke lah itu derajatnya ahad, min haisus sanad itu ahadi, tidak bermasalah lah. Tapi yang paling top, coba sampean teliti, mana ada pimpinan yang bisa memperluas wilayahnya seperti Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu kan kemana-mana itu kerajaannya meluas. Iku wis min karomatihi, termasuk keramat. Lek gak keramat gak iso memperluas wilayahnya seperti itu. Ndak usah
ndaki gempa mandek ngono ya, misale ngumpul lapindo disebul moro mandek, ndak perlu begitu. Itu saja sudah cukup. Lalu bagaimana dengan sahabat yang lain? Ya banyak lah ya. Misalkan Abu Bakar As-Siddiq. Kalau di kitab itu disebutkan hanya 1 atau 2 mungkin ya. Abu Bakar itu saat jenazahnya diusung mau dimasukkan ke ke sisi Nabi, ke tempat Nabi dikuburkan itu kan pintunya tertutup. Itu kemudian assalamualaikum iki sahib Rasulillah famfatahal bab. Kemudian pintunya terbuka sendiri. Lewang saiki mesti aja di remote. Biyen kan nggak mungkin kan di remote dan seterusnya nggak mungkin. Lalu kemudian ada suara dari dalam itu suara tanpa rupa, hisan atau hatifan ya. Adkhilul habiba ilal habib. Tolong masukkan kekasih ini kepada kekasihnya. Ayo melepuh dan sebagainya. Itu karena didengar oleh banyak orang gitu loh. Sehingga derajatnya kemudian menjadi suatu yang hampir mutawatir karena banyak orang yang mendengar, yang menyaksikan saat itu. Bagaimana dengan Utsman? Anas ibn Malik rawil hadis khadim Rasulullah SAW, dia pernah berkunjung ke Utsman bin Affan pada masa khilafahnya Utsman bin Affan. Dia ini kate sowan pas di pasar ketok arek wedok wayu. Didelok, poh wayu ya. Itu manusiawi yo, sekelas itu ya, pemane ustad. Pemane santri. Tapi ya mek ngono tok didelok tok. Terus dia masuk ke Sayyidina Utsman niku langsung di niki caca sowan nang aku mripatmu mari zina. Langsung digitu kan. Padahal kan enggak tahu itu. Astagfirullah, istighfar terus itu. Saking itu kan tahu sesuatu yang tidak disaksikan langsung. Bagaimana Ali? Ya Ali itu dalam kisah kitab itu pernah menghukum seseorang karena dituduh mencuri. Dipotong itu tangannya. Blek. Begitu dipotong keluar dari tempat eksekusi itu, aku malah ngelem Sayyidina Ali. Menjenelek Sayyidina Ali ku top mantune Kanjeng Nabi, sepupune Kanjeng Nabi, garwane Sayyidina. Sehingga teman-teman, kok niki opo? Mari dipotong tangannya ambek Sayyidina Ali kok malah ngelem gitu. Itu disampaikan ke Sayyidina Ali. Oh, apik yo, diceluk maneh kene. Terus disambung maneh dia numbek mindil dengan sapu tangan diplep nyambung maneh. Ya wallah alam tapi ya wallah alam. Tapi secara tauhid itu tidak masalah. Secara tauhid lo ya. Itu bisa jadi sangat-sangat memungkinkan itu. Bagaimana sahabat-sahabat yang lain? Saya perlu menyampaikan begini. Kita boleh mengkultuskan atau menghormati atau mengagung-agungkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sebagai Sultanul Aulia. Tapi kita tidak boleh merendahkan derajat sahabat. Sahabat itu akbar wa a'zam min Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ya. Syekh Abi Hasan As-Sadili dan seterusnya. Itu kesalahan besar kamu. Tawassul nang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tapi melupakan sahabat. Kesalahan besar. Tawassul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani melupakan Imam 4. Melupakan Mu'in itu, sahib Mu'in, sahib I'anah dan seterusnya. Itu kesalahan besar kamu. Di dalam kitab Tajul Arus yang karyanya siapa? Ibnu Athaillah As-Sakandari, bukan Tajul Arus yang kamus bahasa Arab itu bukan. Ada Tajul Arus itu kamus bahasa Arab. Tajul Arus yang itu kalam hikmah itu. Beliau mengatakan begini, Ibnu Athaillah As-Sakandari, andaikan lam yadhar minas sahaba al-karamah, andaikan tidak muncul kesaktian-kesaktian dari sahabat itu. Ya, margo ini kok gak ketok karamate yo. Sahabat-sahabat. Itu sudah cukup, dia menjadi sahabat tok iku wis luwih top timbang wali. Ayo. Jadi sahabat tok ngancani Kanjeng Nabi iku luwih top timbang Syekh Abdul Qadir sing ngetokno kesaktiane sak arat-arat itu. Itu kata Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sehingga kita tidak boleh merendahkan atau melupakan lah ya. Kalau merendahkan tidak mungkin kita melupakan sahabat-sahabat itu. Tetap kita harus tawassul ke itu tadi.
Itu Abu Bakar As-Siddiq dan seterusnya. Banyak masihan kalau mau ya golek Jami' Karomatil Aulia ngono iku ya. Wa qala lan ngucap sapa sinten niki berarti Umar. Wa qala lan ngucap sapa Umar, alhamdulillahilladzi lam yumitni hatta ara min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam man fu'ila bih kama fu'ila bi Ibrahim khalilillah. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kadi Allah alladzi lam yumit alladzi nyatane dat lam yumit kang ora mateni sapa alladzi ning ingsun. Alhamdulillah segala puji bagi dat yang belum mencabut nyawaku hatta ara hingga ningali ingsun min ummati Muhammadin saking ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ing wong fuila kang dilakoni sapa bihi kelawan man. Man ing wong fuila kang dilakoni sapa bihi kelawan man kama fuila kaya oleh dilakoni sapa bi Ibrahimu kelawan Ibrahim khalilillah. Untung banget yo aku iso nyaksikan dari umat Nabi Muhammad orang yang diperlakukan oleh Allah sebagaimana Nabi Ibrahim diperlakukan. Nabi Ibrahim itu kan itu Quran lah ya. Kita kalau ngomong Quran ya sudah subut kan. Iya kan? Qat'iyut dalala subut itu sudah tidak bisa dipermasalahkan. Jadi mau ngomong gimana orang ilmiah tetap ya kita yakin bahwa itu terjadi. Apa yang dibaca oleh Nabi Ibrahim ketika ditaruh di manjanik ya, kemudian mau dilemparkan. Manjanik itu semacam apa? Ketapel itu ya. Jadi itu sudah berkobar-kobar api lalu ditaruh di manjanik. Itu Nabi Ibrahim mengucapkan wiritannya itu la ilaha illa anta subhanak lakal hamdu wa lakal mulku la syarika lak. La ilaha illa anta subhanak lakal hamdu wa lakal mulku la syarika lak. Itu gitu we. Datang malaikat Jibril, alaka hajah. Butuh apa, bro? Butuh dibantu. Amma ilaika fala. Nek nang kamu enggak butuh aku. Lah itu malaikat yang bertugas menurunkan hujan, dia nahnu mustaidun, kita siap-siap nih, kita prepare nih, angger ono instruksi langsung tak udani. Amma ilaika fala, enggak butuh sampean. Tapi aku butuhin nang Gusti Allah tok. Jadi, itu heboh semua itu. Malaikat-malaikat semuanya heboh. Waduh ini apa ini? Khalilullah mau dibakar dan seterusnya. Tapi Nabi Ibrahim ya tenang saja. Kemudian ketika sudah nyampe di api itu, Nabi Ibrahim ditemani oleh siapa namanya? Malaikat Jibril. Apa yang dibaca? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Qalaha dalam hadis, qalaha Ibrahim hina ulqiya finnar. Nah, itu diucapkan, dibaca oleh Nabi Ibrahim ketika dibakar di api. Kalau kamu mau mencoba mesti terbakar. Meskipun wirid iku sampean. Wis kul ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sampean mau coping piro tetap terbakar. Lah, itu saya ingat dulu waktu siapa? 212 itu ya. Kan dulu ada istilah semut Ibrahim kan ya. Ada cicak, ada semut. Nggih. Semut Ibrahim itu figur yang membantu Nabi Ibrahim meskipun dia semut. Mut ketenang di kon. Itu jak semut loh. Ngerti jak semut sama. Itu jak din, semut. Mut ketenang di kok go banyu barang. Teroran nang di. Iku lho Nabi Ibrahim dibakar. Saya ingin membantu memadamkan api. Alamut. Lek semburanmu ya tambah apa gunane begitu kan. Lho enggak apa-apa wis gak ono gunane. Sing penting aku ono niatan untuk membantu Nabi Ibrahim. Sementara cicak itu diperintah oleh Nabi untuk dibunuh. Sayyidah Aisyah itu punya tombak khusus untuk membunuh cicak itu. Ketika ditanya untuk apa tombak ini, ya diperintah Nabi. Kenapa? Karena ketika semua dabah hewan-hewan itu mau membantu untuk memadamkan api, sementara cicak atau tokek itu dia malah nyebul, ngipasi. Makanya kemudian kemarin itu yang nggak mau ikut demo 212 itu dianggap cicak. Lazing melo 212 itu semut Ibrahim.
Sampai kayak kaos, kayak opo, kayak udeng, kayak topi, kayak sempak arek idol. Wazag ya kalau bahasanya tokek atau apa namanya cicak itu tadi. Wa wada'at lan nyeleh meletakkan lahu maring untuk krono arae Abu Muslim Al-Khawlani sapa jariyatun budak wadon atau perempuan pembantu wadon as-summa ing racun fi ta'amihi ing dalam panganane Abu Muslim Al-Khawlani. Ada perempuan itu meletakkan racun di makanannya, falam yadurra mongko ora bahayani apa sum hu ing Abu Muslim. Nah, enggak masalah. Pemane mek corona. Nah, Abu Muslim Al-Khawlani yo menter dah. Wong jelas-jelas racun yo. Wa khabbabat al-khabbu al-khida wa khabbabat lan ngapusi nggih menipu sapa imraatun wong wadon alaihi ing atase Abu Muslim Al-Khawlani zaujatahu ing bojone Abu Muslim. Ada perempuan menipu istrinya Abu Muslim. Fada'a mongko ndonga sapa Abu Muslim Al-Khawlani alaiha ing atase imraah. Akhirnya didungani. Cah kon kok mentolong nganu bojoku. Muga-muga kon uta picek. Fa amiyat mongko picek sapa imraah. Medeni musuh wong ngene iki yo. Wa ja'at lan teko sapa imraah wa tabat lan tobat sapa imraah. Mergo moro picek akhirnya dia kapok. Fada'a mongko ndonga sapa Abu Muslim laha krana arae imraah. Laha manfaat maring imro'ah kena Allah ing Allah, lalu didoakan semoga sembuh, semoga kembali seperti sedia kala. Faradda mongko balekno sinten Allah alaiha ing atase imro'ah basaraha ing peningale imro'ah. Ngene iki lek golongane penulis-penulis sekuler ya wis gak gelem, wis cerita-cerita dongeng yo. Ya kan? Kalau kita ya percaya, tapi ojo kenen-menen angger cerita ya. Wa kana lan ono sapa Sa'id bin Musayyib. Lek maca Musayyib bukan Musayyab. Ya. Dia sendiri tidak mau dijuluki Musayyab karena itu isim maf'ul. Ya. Sayyab itu kan ditawan, ditaklukkan. Berarti kalau Musayyab dia ditaklukkan. Dia kemudian la ana sayyab tu anal musayyib. Aku sing menaklukkan ngono lho. Dia ndak terima. Makane ngene iki yo kudu hati-hati. Dituntun ngombe wonge. Fi ayyamil harrating dalam pira-pira dinane perang Harrah. Muawiyah pernah perang dengan orang-orang yang ada di Harrah. Ini bukan Harrah panas itu ndak, satu daerah namanya Harrah. Iku yasma'u krungu sapa Sa'id bin Musayyib al-adana ing adan min qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking kuburane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia mendengar dari dalam kubur Nabi adan auqatas shalawat ing dalam pira-pira waktune pira-pira salat, di waktu-waktu salat. Wa kana lan ono apa al masjidu masjid iku qad khala, teman-teman sepi apa masjid. Falam yabqa mongko ora keri ora tersisa sapa ghairuhu liyane Sa'id bin Musayyib. Padahal yo gak ono wong. Wa kana lan ono sapa Amr bin Uqbah ibni Farqad. Amr bin Uqbah bin Farqad. Iku yusolli salat sapa Amr bin Uqbah yauman ing dalam siji dina fi syiddatil harri ing dalam bangete panas. Dia salat pada saat terik matahari. Pol fa dhallat mongko ngiyupi hu ing Amr bin Uqbah bin Farqad apa ghamamatun mendung. Ternyata dia dipayungi oleh mendung kama adalla an-nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang terjadi pada Nabi. Wa kana lan ono pasabu satu galak hewan-hewan liar, hewan-hewan buas iku yahmi napa namine ngrekso apa sabuk hi ing Amr bin Uqbah. Wa huwa hale utawi Amr bin Uqbah iku yar'a angon. Iku yar'a angon sapa Amr bin Uqbah
rikaba ashabi ing pira-pira hewan tunggangane kanca-kancane Amr bin Uqbah. Ketoke yo gak penak to ketoke. Maksudnya wong kok ngrumati wedhuse utawa untane kanca-kancane kan koyo wong apa ya, wong alit ngoten to. Oh, iku ora wong top ngono. Ketoke kan ngono, tapi di balik itu ternyata dia orang top indallah. Liannahu krana sak temene Amr bin Uqbah iku kana ana sapa Amr bin Uqbah iku yastaritu nyarataken sapa Amr bin Uqbah ala ashabi ing atase pira-pira kancane Amr bin Uqbah fil ghazwi ing dalem melok perang annahu yastarid annahu ing sak temene Amr bin Uqbah iku yakhdimu bakal ngladeni sapa Amr bin Uqbah hum ing ashab. Dia diajak perang, oke saya ikut perang, tapi syaratnya sing ngrumati hewan-hewan tunggangan kalian aku, sing ladeni sampean kabeh aku. Opo gara-gara iku kemudian dadi wali ngene yo gak ero. Opo memang dia sudah wali kemudian menyingitkan, menyembunyikan derajat status kewaliannya. Wa kana lan ana sapa Mutarrif bin Abdillah ibni Sikhiri iku ida dakhala nalikane manjing mlebu sapa Mutarrif baitahu ing omahe Mutarrif iku lek mlebu omahe sabbahat mongko maca tasbih mahu sertane Mutarrif apa aniyatuhu pira-pira perabotan omahe pira-pira wadahe sinten wau Mutarrif. Iki gemuruh di rumahnya. Iya. Subhanallah. Wa kana lan ana sapa Mutarrif huwa ya Mutarrif wa sahibun lan kanca lahu kang kadwe Mutarrif iku yasirani mlaku sapa Mutarrif wa sahib iku yasirani mlaku bengi sapa Mutarrif wa sahib fi dzulmatin ing dalam peteng. Pernah juga dia dan temannya berjalan di kegelapan fa adha mengkomadangi lahuma krana are Mutarrif wa sahib apa tarafus sauti pucuke cemeti. Dia bawa cemeti itu pucuknya ya langsung di center kan baterainya lho ya. Kula mlaku mbek sampean ya padha ae. Pucuke HP. Iku iso madangi. Orang enggak ya, agak kenyek. Enggak, maksudnya ini salah satu kesaktian min karomatihi. Intaha wis entek apa niki qaul Ibnu Taimiyah nggih. Qaul Ibnu Taimiyah itu sekian bukti bahwa Ibnu Taimiyah meriwayatkan karomatus sahabah ya yang secara sanad itu bisa mungkin bermasalah, tidak sahih. Itu boleh gitu loh. Kenapa kemudian kamu kok geding nang aku? Karena saya meriwayatkan yang semisal itu. Katanya ndak sahih dah. Lah gurumu yang sing gak sahih barang ya diriwayatno ngono lho maksudnya. Asy-Syaikhu Ibnul Qayyim utawi iki ku Syekh Ibnul Qayyim wa julusun Nabi lan lenggahe Nabi sallallahu alaihi wasallam alal arsy ing atase ars. Wa qad naqala lan teman-teman nukil sapa Imam Al-Allamatu Syekhul Islami Ibnul Qayyim nyatane Ibnul Qayyim khususiyatan ing kekhususan utawa keistimewaan ajibatan kang ajib kang gawakaken gharibatan kang aneh wa aza biduni tasdid wa azalan nisbatno sapa Ibnul Qayyim ha ing khususiyah ila katsirin maring kang akeh min aimmatis salafi saking pira-pira imam salaf, dan itu dinisbatkan oleh Ibnul Qayyim bahwa itu adalah ucapan aimmatus salaf radhiyallahu anhum. Wa hiya utawi khususiyah iku qauluhu ucapane Ibnul Qayyim faidatun qala ngendika sopal qadi sannafa ngarang menyusun sopal Marwazi Imam Marwazi kitaban ing kitab fi fadilatin nabi ing dalem keutamaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dzakara lan nutur sapa Al-Marwazi fihi ing dalam kitab ikadahu ing oleh nglenggahaken Nabi alal arsy ing atase ars. Nabi didudukkan di atas ars. Qala ngucap sapa al-qadhi wa huwa utawi niki wau
Iq'aduhu alal arsy niku iku qaulu Abi Dawud, ucapane Abi Dawud. Wa Ahmad bin Asrama lan Ahmad ibni Asram. Ahmada nggih karena mudhof ataf nang Abi Dawud itu. Wa Ahmada ibni Asrama wa Yahya ibni Abi Talibin wa Abi Bakrin ibni Hammadin wa Abi Ja'farin ad-Dimashqi wa Ayyashin ad-Dawri bi fatid dal wa Ishaq ibni Rahuyah wa Abdul Wahhab ibn al-Warraq wa Ibrahim al-Asbihani, ada yang al-Asfahani kayak Hilyatul Auliya yang saya lupa kemarin itu. Wa Ibrahim al-Harbi wa Haruna ibni Ma'ruf wa Muhammad ibni Ismail as-Sulami biduni tasdid as-Sulami wa Muhammad ibni Mus'aba al-Abidi wa Abi Bakr ibni Sadaqata wa Muhammad ibni Bishr ibni Syarikin wa Muhammad ibni Bishrin ibni Syarikin wa Abi Kilabata wa Ali ibni Sahlin wa Abi Abdullah ibni Abdin Nur wa Abi Ubaidin wal Hasan ibni Fadlin wa Haruna ibni al-Abbas al-Hashimi wa Ismaila ibni Ibrahim al-Hashimi wa Muhammad ibni Imran al-Farisi az-Zahidi wa Muhammad ibn Yunus al-Basri wa Abdullah ibn al-Imami Ahmad al-Marwazi wa Bishrin al-Hafi. Intaha weste apa qaul qadi. Qala ngucap sapa Syekh Ibnul Qayyim, kultu ngucap ingsun wa huwa utawi iq'ad iku qaulu Ibni Jaririn, pendapatnya Ibnu Jarir At-Tabari. Dalam tafsir At-Tabari itu kan banyak sekali riwayat-riwayat ya. Angger kon males ya wis wegah karena hampir sama. Paling sanadnya min haitsus sanad mukhtalif. Tapi al-matan itu wahid ya. Wa imami haula'i ataf nang Ibni Jarir. Wa imami haula'i lan imami mengkono-mengkono niku ulama sing kesebut mang. Kullihim tegesis kabane a'immah niku wau. Imam-imam Mujahidin nyatane Mujahid imami tafsiri kang dadi imami tafsir. Itu adalah pendapat Ibnu Jarir At-Tabari dan pendapatnya Imam Mujahid yang menjadi guru dari orang-orang yang disebut tadi. Wa huwa utawi iq'ad iku qaulu Abil Hasani, pendapat Abil Hasan Ad-Daraqutni. Wa min syi'rihi lan iku setengah saking syi'ire Ad-Daraqutni, Abil Hasan Ad-Daraqutni fihi ing dalam iq'ad hadisus syafa'ati an Ahmadin ila Ahmada utawi lafad hadisus syafa'ah ila akhirih. Hadisus syafa'ati utawi hadis syafaat, hadis yang menjelaskan tentang syafaat iku an Ahmadin saking Ahmad, asalnya Ahmada. Ila Ahmada iku tumeka maring Nabi Ahmad, Nabi Muhammad. Ila Ahmada iku tumeka maring Nabi Ahmad utawa Nabi Muhammad al-Mustafa kang den pilih musnadhu utawi sanate hadis. Itu sanadnya sampai pada Nabi marfu. Wa ja'alan taqapo hadisun hadis kang liya. Ada juga hadis yang lain bi iq'adihi kelawan nglungguhaken Ahmad. Nglungguhaken Ahmad alal arsy ing atase ars aidon halemane. Ada juga hadis yang menjelaskan bahwa Allah mendudukkan Nabi Ahmad, Nabi Muhammad di atas ars. Fala najhadu mongko ora ngingkari sapa ingsun sapa kita hu ing hadis. Maka kita ndak boleh mengingkari. Amirru nglakokno sira kabeh. Amirru nglakokno sira kabeh al hadis ing hadis. Ala wajhi ing atase wajah hadis. Ya sudah, biarkan hadis itu ada begitu. Wala tudkhilu lan ojo nglebokno sira kabeh fihi ing dalam hadis ma ing barang yufsidu kang ngrusak apa mahu ing hadis. Wala tungkiru lan ojo ngingkari sira kabeh annahu ing sak temene Ahmad iku qaidun kang lungguh. Wala tungkiru lan ojo ngingkari sira kabeh annahu ing sak temene Allah iku yuqidu ngelungguhaken sinten Allahu ing Ahmad. Dan jangan pula mengingkari bahwa Allah lah yang mendudukkan Nabi Muhammad itu di arsy.
Kasyaful Qina'i wa khasa'is ajibah. Kasyaful Qina'i utai kitab Kasyaful Qina' wa khasa'is lan pira-pira khususiyah Nabi ajibatun kang gawakaken. Dzakara nutur sapa al-faqihu ahli fikih al-allamatu asy-syaikh Mansurun ibnu Yunus. Nyatane Mansur bin Yunus al-Bahutiyu fi kitabihi ing dalam kitab al-Bahuti utawa Mansur bin Yunus Kasyafil Qina'i, nyatane Kasyafil Qina. Jumlatan dzakara jumlatan ing sak gemblengan min khasaisin nabi kang saking pira-pira khususiyah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qad yastaghribu kang teman-teman milang aneh. Qad yastaghribu kang teman-teman milang aneh ha ing jumlah ha ing khasais niku. Sapa kasirun wong akeh mimman saking wong yak suruh kang cendhek apa akluhu akaliman. Utek elek cetek yo mesti gak cocok ambek iki. An fahmi hadhil usuli saking mahami ikilah pira-pira pondasi, pira-pira asal wasti'abitil kal qawaidi lan napa nyumrambahaken utawa ngratakaken mengkono-mengkono pira-pira kaidah. Artinya kaidah-kaidah di dalam menerima dan bersikap longgar terkait khasais dan fadhailul a'mal itu. Faminha mongko iku setengah saking jumlah utawa khasais niku jumlah min khasaisin nabi qaulu tai ucapane al-Bahuti wan najasu wa najisu. Najas apa najis? Sama saja ya. Wan najasu lan utai perkara kang najis minna saking kita. Sesuatu yang keluar dari kita dan itu najis iku tahirun suci minhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham maksudnya? Kalau itu keluar dari kita dari dubur, dari kubul itu najis. Tapi kalau dari Nabi itu suci. Itu maksudnya. Ini yang meriwayatkan siapa? Sahibu Kasyafil Qina ini. Wa min sairil anbiya lan saking sekarine pira-pira nabi. Alaihim muga-muga ikut tetep ing atase anbiya as-salatu tai rahmat ta'dim wassalamu lan tahiyat lan napa jangan keselamatan karena berulang kali menyampaikan kalau dimaknai keselamatan ada asumsi dari non muslim nanti oh lek ngono berarti nabimu enggak selamat. Mulane didungani cek selamat kan. Makanya surahul hadis itu mesti mengatakan ini maknanya tahiyat. At-tahiyat itu penghormatan, salam. Wa yajuzu lan menang apa yustasfa yen to digawe tombo. Apa yustasfa yen to digawe tombo apa bibaulihi kelawan nopo bahasa anune uyu niku bahasa kromoe. Pipis. Ya kelawan pipise kelawan uyuhe Nabi. Wadamihi lan getih Nabi. 5 krono hadis rawa kang riwayataken ing hadis sapa Darqutni Imam Darqutni anna Umma Aimana nyatane sak temene Umma Aiman iku syaribat ngombe sapa Umma Aiman baulahu ing uyuhe Nabi. Tapi yang begini walaupun kita bukan ahli hadis ya tetap kita iskalnya begini loh. Kalau memang suci apa yang keluar dari Nabi itu ya kok gak digawe suguhan biasa ya paham maksudnya kok harus disyaratkan sebagai obat jangan-jangan ini fi halid darurah kan begitu kan jadinya bukan hal biasa karena kalau suci lo kan semua berebut jadi minuman keseharian jadi camilan kan iso-iso ngono kan tapi kan tidak terjadi itu apalagi didukung dengan ini yustasfa bi bauli wadamihi dan seterusnya itu tadi persis seperti kejadian yang salah satu hadis sahih hadisnya itu loh baulul ibil itu kencingnya unta itu kan suci ya karena apa Nabi merintahkan itu tuh dicampur kan itu di angger di Mekah itu yo didol itu ke Madinah itu dijual itu memang kencing dan itunya. Ya pertanyaan saya begini saja, kalau itu memang suci, ada ndak
sahabat Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar kalau menyuguhi tamu pakai kencing unta. Hah? Monggo niki. Suci niki. Monggo diunjuk. Kan tidak gitu loh. Jangan-jangan itu khususiyah. Kejadian yang kasus yang khusus kepada orang yang diperintah oleh Nabi untuk itu gitu loh. Memahami begitu itu. Tapi wong-wong kan kelompok 212 itu jangan malah atraksi ngombe ngono iku di anu. Di syuting di viral no ya bener ya itu saja wes. Kalau itu iya sebutkan riwayat yang menyatakan bahwa itu jadi suguhan tamu. Enggak ada kan gitu loh. Jangan-jangan itu bermasalah kaum yang meminum itu memang ada penyakit yang kronis tidak bisa sembuh kecuali dengan itu dan seterusnya. Sama dengan ini tadi. Bukan berarti kita berarti sampean ini ingkar terhadap kesucian anu Nabi. Oke, suci misalnya. Tapi apa kok gak di kayak konsumsi setiap hari ngono ae. Sebagaimana air itu suci. Lek mungguhku, gak mungkin nabiku. Lho nabi lho. Misalnya sampean nabi ini tambah nemen kon. Rek oyoku suci, omben. Ndak mungkin nabi merintah begitu gitu loh. Lah makanya yang begini ini mesti bermasalah gitu. Ndak ada di Sahih Bukhari, Sahih Muslim itu ndak ada. Faqala mungkonuli dawuh sinten nabi. Faqala mungkonuli dawuh sinten nabi idan ya napa boleh makna idan? Ya kalau begitu gitu ya. La taliju ora mlebu apa annaru neraka, geni neraka batnaki ing batnaki nggih karena Ummu Aiman. Batnaki ing weteng sira wadon. Lek kon ngombe ngene, ngombe uyu ya gak bakalan kena neraka kon. Kalau benar ini terjadi, mestinya kan sahabat berebut minum. Iya toh? Kalau benar Nabi dawuh ngeten ini lho rebutan rek cara aku ya rebutan. Ya ayo. Golek ake-akean iki. Cek gak mlebu neraka awak dhewe kan. Lakinnahu tetapi ini hadis tetapi marawahu Daruqutni iku dhaifun dhaif. Tapi itu dhaif. Walimalan krono hadis rawakan ngriwayataken hu ing ma sapa Ibnu Hibban fid du'afa ing dalam kitab ad-du'afa. Anna ulaman nyatani sak temene nopo budak atau ulam iku hajama nopo hajaman iku bekam atau mencantuk sapa ulam an-nabi ya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma farawa mongko ing dalam semangsane rampung sapa ulam min hajamatihi saking nyantuk sinten Nabi syariba mongko ngombe sapa ulam damahu ing getine Nabi. Kan cantuk itu kalau dulu kan ya pakai silet kira-kira ya atau pisau gitu kan. Sekarang kan ditembak gini ya. Kayak apa jenis tembakan jarum kecil-kecil itu. Itu kan keluar darahnya. Darahnya itu diminum. Faqala mongko nuli dawuh sinten Nabi. Faqala mongko nuli dawuh sinten Nabi, "Wai hak celaka tenan sira." Wai haka celaka tenan sira. Ma ing apa sonakta agawe sira bidami kelawan getih. Apa yang kau perbuat dengan darah itu? Qala ngucap sapa hulam, ghayyabtuhu fi batni. Ghayyabtuhu ngamblesno ingsun atau apa? Ngilangaken sapa ingsun hu ing dam fi batni ing dalem weteng ingsun. Nggih kula unjuk Nabi, tak simpen di weteng kula. Kala ngucap kala dawuh sinten Nabi idhab lunga sira budalono sira faqat ahrasta mongko teman-teman bentengi sira faqat ahrasta mongko teman-teman jaga sira nafsaka ing awak sira minan nari saking geni neraka saking neraka. Itu kan seolah-olah pembenaran kan akhirnya. Yo enggak apa-apa. Selamat kon tekan neraka wis ngali wis. Selamat tekan neraka kon gara-gara ngombe getine. Lha iku lek sampai konangan liyane yo berebut ngono lho. Kala ngucap sapa Al-Hafidz Ibnu Hajarin Al-Hafidz Ibnu Hajar. Kalau Al-Hafidz berarti Ibnu Hajar Al-Asqalani. Wa kana lan ono apa sirru rahasia fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono niku taharatu ma kharaja minan nabi niku. Kenapa kok suci ya?
dianggap suci yang keluar dari Nabi. Ikuma barang kanan ono pos asiru rahasia fi dzalik dalam kununga tahirun minhu niku. Ikuma barang sona kang lakoni kang agawe hu ing ma sopal malakani malaikat loro. Min ghuslihima bayani saking oleh mbasuh malakani jaufahu ing bagian dalamnya Nabi. Yang terjadi ketika Nabi masih kecil fi tahta radhaati Halimah As-Sa'diyah, di bawah susuannya Halimah Sa'diyah, pengasuhan Halimah Sa'diyah, lalu kemudian itu didatangi dua orang yang pakai putih dan seterusnya bersinar itu terus dibelah itu kan. Itu dilakukan pensucian lah. Karena dilakukan pensucian itulah kemudian ma kharaja minhu tahir. Gitu loh. Apa yang keluar dari Nabi itu kemudian menjadi suci. Faham maksudnya ya? Alasan sucinya itu tadi. Wa minha lan iku setengah saking jumlah minal khosais niku qauluhu utai ucapane Bahuti atau Mansur bin Yunus. Aku katanya nyebut Mansur gak penak. Al-Bahuti ae. Qauluhu utai ucapane Al-Bahuti walam yakun lan ora ono niku lahu kadue Nabi sallallahu alaihi wasallam apa faiun ayang-ayang atau bayangan. Nabi itu tidak punya bayangan. Aidilun tegese ayang-ayang. Bayangan. Fisyamsi bayangan ya. Layangan apa bayangan? Ayangan. Ini loh. Ini loh namanya. Apa ini? Bayang-bayang. Tufai dhillun fi syamsi ing dalem napa srengenge wal qamari lan rembulan. Liannahu krana sak temene Nabi iku nuraniun kang bangsa cahaya. Wadillu lan utawi wadillu sak karepmu atau jumlah kene. Wadilla lan sak temene ayang-ayang bayang-bayang iku naudzul matin satu macam saking kegelapan. Gelap itu kondisi di mana tidak ada cahaya. Gitu loh maksudnya. Sama dengan ini loh. Hidup itu sifat ya. Tapi maut sifat wujudi. Tapi maut itu ada yang mengatakan itu yang adamul hayat, bukan sifat wujudi. Iku babagan tauhid sing mangel. Sampeyan tak takoki sifat salbiyah iku apa? Hah? Apa kok dia makan? Sifat salbiyah itu apa saja sih? Kita baqa lafatul hadisi ya dan ya wes kan apa maksudnya salbiyah itu? Sifat yang menafikan kebalikannya ya. Wes. Sekarang saya tanya, kalau ada sifat kudrot itu sifat apa? Ma'ani. Apakah sifat kudrot tidak menafikan kebalikannya juga? Ketika saya bilang Allah punya sifat kudrot, itu otomatis saya menafikan sifat du'uf dari Allah. Kenapa kok gak dikatakan salbiyah juga? Paham maksudku? Kan biyen dijelasno ustad-ustad ya, pokoknya salbiyah itu salbu as-sifat sing sebaliknya dari Allah. Tapi kita kan tidak pernah mentahkikkan. Lah terus kalau kudrot apa enggak mensalep menafikan sifat kebalikannya dari Allah? Kebalikannya kudrat apa? Adzun kan, kebalikannya iradat, karoha. Itu kan dinafikan semua dengan adanya sifat kudrat. Tapi itu tidak dikatakan sifat salbiyah, itu sifat ma'ani atau istilah lainnya sifat wujudiyah, sifat isbatiyah. Ini rahasianya. Sifat salbiyah itu tidak isbat apapun. Ya. Sifat salbiyah itu tidak isbat apapun. Itu hanya menegaskan isbatul wujud lillah. Sampeyan goleki apa maknane kidam? Ya gak ono. Maknane kidam iku ya didul apa? Didul udus. Apa maknane wahdaniyat? Didul ta'addud. Sampeyan golek ono ndak bisa. Lah,
Itu kan berarti kamu sudah menetapkan bahwa Allah itu wujud, tetapi wujudnya Allah itu biduni ta'addud, gitu loh. Jadi kamu dengan mengatakan wahdaniyat itu hanya menguatkan bahwa Allah itu wujud. Beda dengan kudrat. Kudrat itu selain dia nafi, dia isbat. Isbat apa? Isbat bahwa Allah yang sudah kadung wujud itu punya kudrat, gitu loh. Paham? Jadi kalau salbiyah itu dia hanya nafi saja, tidak pernah isbat apapun. Hanya menguatkan isbatul wujud lillah. Tapi kalau ma'ani itu dia isbat sifat kudrat kepada zat yang sudah kadung wujud, gitu. Itu namanya salbiyah. Ini ki angel rek sinaune rek. Sulit betul itu. Belajar itu sulit. Memang sangat sulit. Apa namanya? Saya akhir-akhir ini mendengarkan, sampean kalau pulang nanti. Itu bagus, orang Turki, dia dosen dari Universitas Ibnu Khaldun di Turki, namanya Dr. Hamzah Bakri. Oh, itu keren lah jelas. Aku paham betul moran. Ngrungokno tauhid dek kono. Dia runtut itu ngaji al-Iqtiqadnya siapa? Imam Ghazali, terus karya Syarhul Aqaid ini An-Nasafi, At-Taftazani, itu dibahas itu. Banyak Dr. Bakri Hamzah. Ngrungokno iku enak gitu loh. Cara biyen ustad-ustad tauhidku kok ngene lak paham tuh aku. Oh itu ngaji, kelas berat itu ngajinya. Kelas berat. Tapi top, di mobil apa rekaman Demas itu tak kon nganu iku. Jadi meneng-meneng tak rungokno. Ya, saya yakin sih liyane gak paham aku tok di mobil itu. Tapi ya gak apa-apa. Tak rungokno ngene to karepe. Ngene to, salbiyah iki ngene, ma'ani iki ngene. Amr itibari ku ngene. Sampai saiki sampean enggak paham apa amrun itibari. Ayo. Dekat atau jauh itu sifat atau amr itibari? Hah? Dekat itu loh, cedek itu sifat atau iktibar? Iktibar itu. Ayo, Rizal nang aku cedek ya, dekat. Tapi nang kono, nang jopo itu, nang Ustaz Zulfikar itu jauh. Lah sekarang wujud ndak dekat dan jauh itu? Ndak wujud ya, itu iktibar. Itu asumsi kita, iftirat kita saja. Paham maksudnya ya? Lah ngono iku angel. Padahal kita sudah bahas di Kifayatul Awam itu bahwa al-asya itu arba'ah, maujudat wa ma'dumat, terus wa ahwal wa umur iktibariyah. Iku gak ono sing paham sih. Iki opo ahwal, opo umur iktibariyah itu gak paham. Iku lek jelasno penak. Cuma sayangi siji, kayak bahasa Arab ngono tok ae. Oh, di sampean gak paham iku. Cara di bahasa Indonesia kan itu keren. Apa tugasmu iku ae membahasa Indonesia kan itu? Pun Zakaron nuturhu ing niki lau lam yakun lahu fai'un niku sapa Ibnu Aqil bukan Ibnu Aqil yang nyarai apa Alfiyah bukan ya, wa ghairuhu lan liyani Ibnu Aqil. Wa yashhadu lan nyekseni, memperkuat maksudnya, memperkuat menjadi saksi lahu maring ma dzakara Ibnu Aqil utawa lam yakul lahu fai'un niku apa annahu sak temene nabi iku saala nyuwun sinten nabi Allah ing Allah azza wajal ay yaj'ala ing yen to dadekaken sinten Allah fi jami'i a'dha'ihi dalam sekabehane pira-pira anggotane nabi wa jihatihi lan pira-pira arahe nabi, pira-pira apa jihah arahnya nabi ndadekno nuron ing cahaya. Allahumma ij'al fi basari nuran wa fi uduni nuran wa fi sam'i dan seterusnya itu. Wa fi badani nuran. Wa khatamalan mungkasi sinten nabi bi qauli kelawan dawe nabi, lalu di akhir doanya itu nabi mengatakan waj'alni nura. Waj'alan mugi dadiaken tuan ingsun nuron ing cahaya. Bahkan saya ini tolong jadikan cahaya. Makanya li'annahu nurani. Dia bersifat cahaya. Wa kanat lan ono opal ardu bumi bom. Bumi ula diwaca kan bom.
bumi iku tajtadibu narik atau menelan ya, menelan apa arat asqalahu ing pira-pira kotorane nabi. Angger nabi BAB, angger nabi kayak kalau pipis kan ya langsung ketelan meresap kan. BAB. Cara BAB nabi itu langsung bumi itu gopoh untuk menelan itu, ndak ada bekasnya gitu loh maksudnya. Wa kanatil ardu tajtadibu asqalahu lil ahbari krono anane pira-pira hadis. Ada hadis-hadis yang statusnya mungkin dhaif atau bahkan dhaifnya nemen terkait itu. Wa minha lan iku setengah saking jumlah min hasais iku qauluhu utawi ucapane al-Bahuti al-maqamul mahmud julusuhu alal arsy. Al-maqam utai maqam al-mahmud kang den puji iku julusuhu lungguhe Nabi sallallahu alaihi wasallam alal arsy ing atase ars. Ngerti maqam mahmuda itu loh. Ya Allah, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Tafsiran yang nyampe ke kita dan itu mayoritas adalah bahwa maqam mahmud itu adalah syafaatul udma, bahwa Nabi itu punya hak yang istimewa untuk memberikan syafaat. Tetapi ada tafsiran lain yang mengatakan maqam mahmud itu adalah Nabi didudukkan di arsy. Itu loh maksudnya. Wa an Abdullah bin Salamin lan iku saking Abdullah ibni Salam alal kursi utawi lafat alal kursi. Jadi ada yang mengatakan bukan julus alal arsy tapi ada riwayat julus alal kursi. Dzakaronutur huma ing riwayatan riwayat loro iku maksudnya julusu alal arsy wa julusuhu alal kursi sapa al-Baghawi Imam Baghawi. Paham? Kak paham kenemenan kon. Wa minha lan iku setengah saking jumlah qauluhu tai ucapane al-Bahuti innahu sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Nabi iku la yatasa abu ora apa angop menguap nggih ora angop sinten Nabi. Nabi itu tidak menguap. Diangger kelangopan ya wis duduk Nabi ngono ya. Bola-balik ngowatuk. Ngaku Nabi terus ngono. Karena itu katanya minas syaitan gitu loh, minas syaitan. Tapi kamu tanya, emang setan itu menguap terus? Nakal kan suwe-suwe lek ngaji nang aku. Wa min halan iku setengah saking jumlah qauluhu utawi ucapane al-Bahuti, utawi pengendikane al-Bahuti. Innahu sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku urido dipentoaken, diperlihatkan alaihi ing atase Nabi sopal khalqu makhluk kulluhum tegese kabehane khalqu min adama awit saking Adam ila man tumeka maring wong ba'dahu kang sakwise Adam kang sakwise Nabi mawon nggih ba'dahu kang sakwise Nabi Muhammad. Jadi mulai dari Adam sampai orang-orang generasi setelah Nabi Muhammad. Kama ulima kaya oleh diajari diulangi sapa Adam asma'a kulli syai'in ing jenenge sekabehane suwiji-wiji ing pira-pira jenenge sekabehane suwiji-wiji. Sebagaimana nama semua benda di bumi ini sudah diajarkan kepada Nabi Adam, pun juga seluruh makhluk itu ditampakkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok iso? Ya gampang to rek. Kita sekarang kan sampean mau melihat rekaman yang zaman dulu kan gampang. Cuma masalahnya rekaman yang di masa depan kan belum gitu loh. Bagi Allah yang sebagai produser ya, produser kehidupan dunia ini ya mudah saja menampakkan begitu, itu sangat mudah ditampakkan semua kepada Nabi. Li hadisid Dailami krono hadis Dailami muthilat liyad dunya bil ma'i wat tin fa'alimtul asya' kullaha kama alima Adamu al asma'a kullaha. Musilat digambarkan. Musilat digambaraken li maring ingsun apa dunya dunya bil ma'i kelawan banyu watini lan endut. Fa'alim tumangka weruh ingsun al asya'a ing pira-pira suwiji-wiji kullaha tegesis kabehane asya. Kama alima kaya oleh weruh karena tadi fa'alim tu kama alima kaya oleh weruh sapa Adam al asma'a ing pira-pira jeneng
kullaha tegesis kabehane asma. Tahu ini harusnya kita malu, artinya aktivitas kita itu terpantau betul oleh Nabi, gitu loh, terpantau betul oleh Nabi. Wa uridolan dipentoaken alaihi ngatasi Nabi sapa ummatuhu ummati Nabi bi asrihim kelawan sekabehane umat hatta ra'a hingga ningali sinten Nabi hum ing umat li hadis Tabrani karena hadis Tabrani. Jadi umatnya Nabi seluruhnya itu diperlihatkan kepada Nabi dan aktivitasnya. Uridat dipentoaken alaya ing atase ingsun apa sapa ummati umat ingsun albarihata ing dalem mang bengi. Tadi malam itu seluruh umatku ditampakkan kepadaku lada hadil hujrati ing dalem sandingi ikilah kamar di ruangan ini. Awwaluha menjadi badal dari ummati yang menjadi naibul fa'ilnya uridat itu. Awwaluha nyatane kawi wong awal-awale ummati wa akhiruha lan wong akhire ummati. Suwiru digambaraken sapa ummati li maring ingsun bil ma'i kelan banyu wattini lan endut. Hatta ini hingga sak temene ingsun iku la a'rafu yakti luweh weruh iku la a'rafu isim tafdhil nggih. Iku la a'rafu yakti luweh weruh bil insani kelan menungso minhum kang saking ummati min ahadikum tinimbang saking salah siji sira kabeh. Min ahadikum tinimbang saking salah siji sira kabeh bisahibihi kelawan koncone ahad. Paham maksudnya? Sopo sampean iki Sarizal koncone paling akrab sopo? Kausar ya, Kausar. Jadi, iki wis detail ro tentang Kausar. Nanti karena Nabi sudah diperlihatkan itu ya tentang umatnya seluruhnya, ternyata Nabi Muhammad lebih faham detailnya Kausar ketimbang ini Sarizal. Itu maksudnya, paham ya? Hingga saya lebih faham terkait seseorang ketimbang dia terhadap temannya. Wa uridolan dipentoaken alaihi ing atase Nabi aidon halimane apa ma barang huwa kang utawi ma iku kainun kang apa tumiba utawa kang terjadi fi ummatihi ing dalam ummate Nabi hatta taquma hingga jumeneng apa saatu kiamat. Jadi aktivitas kita, gerak-gerik kita sampai hari kiamat itu sudah diperlihatkan semua ke baginda Nabi. Nabi ku lek keto arek kok ngono ngelus dodo. Arekku kok ngono dan seterusnya. Li hadisi Ahmad krana hadisi Ahmad wa ghairihi lan liyane Ahmad. Ra'aitu ma talqa ummati ba'di wa safka ba'dihim. Waduh cerdas ngono. Iki saking kualianku ketok apa saking sampean apa saking sampean sing wis wali. Aku mikir iki dikai kopi tok kok gak ono banyu putih. Apa kate niru Ummu Aiman ndangak ngene terus ngombe. Langsung wareg. Ra'aitu ningali ingsun ma ing barang talqa kang tetemu ing ma sapa ummati umat ingsun ba'di ing dalem sakwise ingsun. Wasafka dimaihim atof nang ma wasafka ba'dihim lan oleh ngilekaken sebagiane ummati dima'a ba'din ing pira-pira getene sebagian kang liya. Wasafka ba'dihim dima'a ba'din, yang benar begitu. Bukan jumlah ismiyah ini, bukan jumlah fi'liyah. Saya melihat apa yang menimpa umatku setelah sepeninggalku dan bagaimana mereka menumpahkan darah satu sama lain. Jadi Nabi ku delok bagaimana perang Siffin, bagaimana perang Jamal terjadi, bagaimana peperangan setelahnya dan seterusnya, apa yang kita lakukan. Wis iku didelok kabeh Nabi, sudah selesai dilihat itu. Wa minha lan iku setengah saking jumlah qauluhu utawi ucapane al-Bahuti. Wa ziyaratu qabrihi lan utawi ziarah kuburane Nabi ku mustahabbatun disunnahaken, dianjurkan lirijali kaduwe pira-pira wong lanang wan nisa lan pira-pira wong wadon. Ngerti? Ya, paham maksudnya?
Lani sampean ziarah wali 5, wali 9, mari ngono nang ngulon terus. Nang di nang Ukraina. Nang Rusia. Ziarah kubur Nabi. Li umumi ma krana umume barang. Rawa kang riwayataken sapa Darqutni an Ibnu Umar saking Abdullah Ibnu Umar. Qala ngucap sapa Ibnu Umar, qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hajja wa zara qabri ba'da wafati fa ka'annama zarani fi hayati. Man utai sapane haji sapa man, wa zara lan ziarah sapa man qabri ing kuburan ingsun. Ba'da wafati ing dalam sakwise wafat ingsun fa ka'annama zara mongko kaya sak temene ziarah sapa man ni ing ingsun fi hayati ing dalam urip ingsun. Barang siapa berhaji dan terus ziarah ke kuburanku setelah aku meninggal, maka seolah-olah dia mengunjungiku saat aku masih hidup. Tapi ini tidak menjadi qayidan ya haji itu. Loleh umroh. Paham maksudnya ya? Lha kan haji. Ya pas haji tok, lek umroh terus ziarah nang Nabi. Lha ini ndak menjadi qayyid gitu loh. Yang menjadi qayidan itu ziarah kubrinya itu tadi. Makanya memang kalau ziarah di kubur Nabi itu harus menjaga adab. Enggak boleh sembrono karena kita meyakini Nabi itu yaitu tadi ka'annana zurna an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi. Sebagaimana Nabi kayak masih sampean ziarah nang kono sembrono dan seterusnya yo. Masyaallah. Sama dengan ziarah ke kuburannya ya, harus hati-hati. Harus hati-hati. Fahadihil khasaisu mongko utahi kilah pira-pira khususiyah allati dzakaru kang nutur sapa ulama ha ing khasais. Wa naqulu lan ngriwayataken sapa ulama ha ing khasais. Iku minha iku setengah saking khasais. Iku minha khabar dari hadil khasais, terus minha itu menjadi khabar muqaddam dari ma. Iku minha iku setengah saking khasais ma utawi barang huwa kang utawi ma iku sahihun sahih. Wa minha lan iku setengah saking khasais ma utawi barang huwa kang utawi ma iku dhaifun dhaif. Wa minha lan iku setengah saking saking khasais ma utawi barang la dalil kang ora ana dalil iku maujud lahu kaduwene ma aslan kelawan babar blas. Ada yang enggak punya landasan sandaran sama sekali malah. Fala adri mongko ora ngerti sapa ingsun mada ing apa yaqulu ngucap sapa al muqtaridu wong kang nentang fi hadhil khasais ing dalam ikirah pira-pira khususiyah allati naqala kang nukil kang ngriwayataken ha ing khasais utawa allati niku sapa kibarul a'immati pira-pira penggedene pira-pira imam min ahli sunnati saking ahlu sunnah wal jamaah. Walam ya'taridu lan ora nentang, ora mempermasalahkan sapa kibarul a'immah alaiha ing atase khasais bisain kelawan suwiji-wiji. Wasallamu lan taslim sapa kibarul a'immah ha ing khasais wa tasamahu lan gawe gampang utawa gawe longgar sapa sinten ulama utawa kibarul a'immah itu fi naqliha ing dalem ngriwayataken khasais iktimadan krana tetanggenan ala qaidati tasamuhi ing atase kaedah gawe gampang utawa gawe longgar fi naqlil fadaili ing dalem ngriwayataken pira-pira keutamaan. Tak tahu saya kira-kira apa komentar orang-orang yang menentang gitu loh, menentang tentang kisah-kisah keajaiban Nabi itu tadi, khasais Nabi yang itu dinukil diriwayatkan oleh ulama-ulama top dulu. Padahal ulama-ulama top itu dia menukil dan tidak muat komentar yang aneh-aneh, tidak menentang ini begini dan seterusnya. Mengapa? Ya karena ini fi naqlil fadail sehingga tidak perlu terlalu ketat, harus tasamu. Ma'anna fi hadil khasaisi serta saat temene iku tetep ing dalam ikilah pira-pira khususiyah minal aqwali saking piro-piro ucapan ma ono barang isimi anna muakhar ma ono barang lau samia kang lamun krungu hu ing ma lau samia kang lamun krungu hu ing ma sopal muqtaridu wong kang nentang ya wong Wahabi lah misalnya awil mungkiru to wong kang ngingkari awil mungkiru to
utawa wong kang ngingkari. Lahakama mongko yakti ngukumi sapa mu'tarid awil mungkir. Ala qailihi ing atase wong kang ngucapaken ma lausami'a, ma yang lausami'a itu bima kelawan barang, kelawan hukum, huwa kang utawi ma sing ma huwa niku iku a'dhamu luwe agung minal kufri tinimbang saking kufur. Padahal dalam khosois yang disebutkan oleh Al-Bahuti, oleh Ibnul Qayyim, oleh Ibnu Taimiyah, itu ada loh pernyataan-pernyataan yang andaikan didengar oleh orang-orang yang suka ngeritik-ngeritik dan mengingkari itu, pasti dihukumi di atasnya kufur. Duduk kafir maneh, ngono lho. Paham maksudnya? Wa aina lan iku ing dalem endi ma utai barang naqolna kang ngriwayataken sapa ingsun hu ing ma. Bijani biman kelawan sandingi wong kala kang ngucap sapa man. Dibandingkan dengan ucapan Ibnu Taimiyah, ucapanku enggak sepiro, ngono lho. Maksud itu, apa yang kami riwayatkan itu tidak separah yang diriwayatkan oleh Ibnu Taimiyah dan seterusnya. Kenapa Anda kemudian cek nemene ngukumi aku sementara nang Ibnu Taimiyah enggak gitu loh. Wa aina ma naqalnahu bijani bimangqal inna sayyidana sak temne Gusti kita Muhammadan nyatane Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yujlisu nglungguhaken hu ing nabi hu ing Muhammad sinten Allah yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Ala arsihi nglungguhno ala arsi ngatasi arsi Allah. Itu kan gawat itu, Allah mendudukkan Nabi Muhammad di arsnya. Iku kok gak kok komentari ngono lho. Kon kok komentar masalah kuthok ae. Lah sing iku kok ora ngono. Wa aina ma naqalnahu bijanibi ilahi. Kama naqala kaya oleh nukil kama kaya barang kaya keterangan nakola kang nukil ing mas sopal imamu utawa kama nakola sak karepmu ya. Sopal imamu Syekh Ibnul Qayyim, Syekh Ibnul Qayyim min kibari a'immatis salafi saking pira-pira penggedene imam salaf fi kitab ing dalam kitab Ibnul Qayyim al-ma'ruf kang diweruhi Bada'iil Fawaid nyatane Bada'iil Fawaid. Bila burhanin lan tanpa burhan wala dalilin lan dalil min kitabin saking Al-Qur'an wa sunnatin lan sunnah sahihatin kang sahih marfu'atin kang marfu'. Apa marfu' itu? Ma udhifa lin nabi marfu' wa ma udhifa lis sahabi mauquf wa ma udhifa li tabi'in wa ma dunat tabi'i maqtu'. Wa aina lan iku ing dalem ndi ma utai barang naqolna kang riwataken ingsun hu ing ma minal khosaisi saking pira-pira khususiyah. Di mana posisi riwayat-riwayat kami terkait khususnya Nabi dibandingkan gitu. Bijani bima kelawan sandingi barang ja kang teka apa ma fi kasyafil kina ing dalam kitab kasyafil kina. Dibandingkan apa yang diriwayatkan di kasyafil kina, apa yang kami riwayatkan terkait khosais Nabi itu tidak ada apa-apanya. Masih parahan yang di kasyafil kina. Apa itu min annan nabiyya saking sak temne Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nurun cahaya. Wa annahu lan sak temne Nabi iku la dilla ora ono bayang-bayang iku maujud lahu kadue Nabi. Wa annama lan sak temne barang yakhruju kang metu apa minhu saking Nabi minal ghaiti saking napa? Saking kotoran, saking telek iku tabtali'u menelan hu ing ma yakhruju minhu. Iku tabtali'u menelan hu ing ma yakhruju minhu opal ardu bumi. Fala yabqa mongko ora tersisa ora keri apa sayun swiji-wiji minhu saking ghaid utama yakhruju minhu ala wajhil ardi ing atase permukaan bumi. Itu yang tadi itu loh. Wa kanatil ardu tajtadibu athqalahu. Itu maksudnya ini. Itu kan parah. Jadi angger Nabi BAB langsung bumi itu langsung menelan blek gak ono sisae, gak ono bekase apa-apa. Loh itu khosois yang diceritakan oleh Kasyaful Kina. Apa yang kami kisahkan terkait Nabi itu tidak separah itu, gitu loh. Tidak separah itu. Loh sampai nang iku gak komentar lek nang riwayatku kok komentar. Wa aina lan iku ing dalem endi ma utai barang nakol nakang ngriwayataken ingsun hu ing ma minal khosois saking pira-pira khususiyah bijani bima kelawan sandingi barang nakola kang nukil hu ing ma sapa Syekh Ibnu Taimiyah Syekh Ibnu Taimiyah minal khosais saking pira-pira khususiyah ka qaulihi kaya ucapan Ibnu Taimiyah innasmahu sak temene asmane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maktubun ditulis
ala sakil arsy ing atase sikile ars, ala sakil arsy ing atase sikile ars utawa kentole ars, wa ala auraqil jannati lan ing atase pira-pira godhonge surga, wa asjariha lan pira-pira wit-witane surga, wa abwabiha lan pira-pira lawange jannah surga, wa thimariha lan pira-pira buah-buahane surga, wa qibabiha lan pira-pira kubae jannah surga. Faham maksudnya uslub ini? Aina ma naqalnahu minal khasa'is bijanib ini dan seterusnya. Fa aina mongko iku ing dalem endi al muallikuna utai pira-pira komentator. At-ta'liq itu komentator, wal muhaqqiquna lan pira-pira peneliti. Endi sing biasa komentar itu? Sing biasa neliti riwayat-riwayat yang kita sodorkan. Kaifa hale kaya apa fatat pot terlewat alaihim ing atase muallikun wal muhaqqiqun apa hadhil masailu ikilah pira-pira masalah duna naqdin kelawan tanpa kritik wa tamhisin lan penelitian. Kok iso lho lek riwayatku dibahas detail, lek riwayat Kasyaful Qina kok ora diapa-apano, riwayat Ibnu Taimiyah kok ora diapa-apano, riwayat Ibnul Qayyim kok ora diapa-apano. Apa mergo iku gurumu? Terus kon menengae. Itu berarti kamu ndak objektif gitu. Wala yanfa'ulan ora manfaati apa sabilul hadfi, dalan buang. Hadaf itu mereduksi, ngerti mereduksi ya? Reduksi itu mengurangi atau membuang lah ya. Sudah terjadi reduksi dalam kitab ini, berarti sudah ada pembuangan dalam teks kitab ini. Wal idhofati lan nambahi, idhofah itu menambahi berarti. Alladzi yaf'alu kang nglakoni hu ing hadaf wal idhofah. Sopal ba'du sebagian niku berarti muallikun wal muhaqqiqun niku. Fi kutubit turas ing dalam pira-pira kitab turas. Tidak berguna apa yang dilakukan oleh sebagian orang itu terhadap kitab turas, di mana kadang kitab turas itu dirubah-rubah sesuai dengan pemahaman mereka. Kalau bertentangan dengan pemahaman mereka itu dirubah, bisa ditambah, bisa dikurangi. Itu terjadi, makanya kan kita harus hati-hati terhadap kitab-kitab itu, cetakan mana itu harus, makanya kita butuh cetakan ini untuk muqabalah itu, membandingkan. Jangan-jangan ada yang hadaf. Biasanya sing hadaf idhofah itu yang Wahabi. Ya, orang-orang itu tadi. Bahkan di Sahih Bukhari mungkin ya, itu kita harus hati-hati. Karena ada saya pernah itu melihat tulisannya orang bahwa ada hadis yang di Sahih Bukhari itu tidak disebutkan. Padahal di teks yang asli atau cetakannya asli itu ada gitu. Liwafiko supaya nyocoki opo annasu teks yang ada dalam kutubut turas itu maing barang fi hawahu kang tetep ing dalem napa keinginane utawa hawa nafsune niki wau al ba'du itu. Jadi angger nasnya itu gak cocok ambek karepe dekne, sing dirubah itu untuk pemahamane dekne, karepe dekne, tapi sing dirubah itu teksnya. Bisa dengan hadaf, dengan direduksi atau idhofah ditambahi. Fahiya mongko utawi niki nggih al hadf wal idhofah niki. Fahiya mongko utawi usaha atau sabilul hadf wal idhofah itu usaha untuk mereduksi dan menambahi kitab turas sesuai dengan keinginan mereka, iku jarimatun kriminal, iku jarimatun dosa, wa khiyanatun lan khianat. Itu pengkhianatan akademik itu yang begitu. Ndak boleh. Kon nggak cocok ambek kitab iki ya wes, tulis apa adanya, kutip apa adanya. Setelah itu baru memberikan komentar. Aku nggak cocok ambek iki mergo ngene. Bukan itu kemudian dirubah. Azimatun kang agung tastahiku kang ngahaki apa jarimah, tastahiku kang ngahaki apa jarimah al hadda ing had ing dihad bil qat iklan pasti. Itu kriminal besar itu. Sebagaimana plagiasi itu juga kriminal besar. Plagiasi, konangan plagiasi jabatan profesornya dicabut itu oleh negara kalau ada profesor kok plagiasi. Li'annal wajib karena saat temene kang wajib huwa isbatun nasi yaiku netepaken teks. Karena kewajiban kita sebagai akademik, sebagai akademisi adalah membiarkan teks apa adanya. Kama warada koyo oleh tumeka apa nas. Mahma khalafa ing dalam kapan-kapan utawa koyo hale kaya apa nulayani apa nas
hale kaya apa nulayani apa nas ra'yal muhakkiki ing pendapate wong kang neliti. Seberapa jauh berbeda dengan pemikiran orang yang meneliti, tetap teks itu harus dibiarkan apa adanya. Awil mualliki utawa wong kang komentar. Summa liyaktub nuli becik nulis sapa niki wau muhakkik awil muallik alaihi ing atase nas alaihi ing atase nas ma ing barang yasa'u kang karep sapa muhakkik awil muallik ing ma. Kemudian setelah kamu menulis apa adanya teks itu, baru kemudian kamu menulis komentar sesuai karepmu wis ngono lho. Yang penting teks aslinya dibiarkan begitu. Mimma saking barang yuwafiku kang nyocoki apa ma ra'yahu ing pendapate muallik awil muhakkik wa fikrahu lan pikirane muallik awil muhakkik. Ini Abuya Said Maliki mengajak, ayo kita jujur nih. Kalau mau menjadi orang yang akademisi ya harus jujur. Seperti yang dilakukan oleh beliau ini kan jujur. Iki loh di kitab ini saya biarkan riwayatnya ini memang seperti ini adanya nasnya seperti. Lalu dikomentari oleh beliau. Al jannatu tai surga iku tahta aqdamil ummahati. Ing dalem ngisore pira-pira napa? Delamaane pira-pira ibu. Bapak-bapak enggak usah iri. Dengan teks yang begini. Makanya anak yang cerdas itu memperbanyak ibunya. Karena kan kalau ini kan bukan tahta aqdamil ummahat Pak. Jadi bojone ojo siji. 4, berarti surganya 4. Fakaifa mongko hale kaya apa latakunu ora ana apa jannah. Fakaifa mongko hale kaya apa latakunu ora ana apa jannah iku tahta amrin nabi ing dalem ngisore perintah Nabi SAW. Kalau surga saja bisa di bawah telapak kaki ibu, bagaimana mungkin kemudian surga itu tidak di bawah perintah Nabi? Paham? Kalau ibu dengan Nabi itu kan yo a'la nabi a'dham darajatan wa rutbah. Wa minal khasa'is lan ku setengah saking pira-pira khususiyah an-nabawiyati kang bangsa nabi allati jara kang lumaku fiha ing dalam allati utawa ing dalam khasa'is apa al-bahsu pembahasan baina ahlil ilmi ing dalam antarane ahlil ilmu. Wa minal khasa'is ma utai barang ja kang teka apa ma min annan nabiyya saking sak temne nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaqta'u. Yaqta' itu kalau ada ini misalkan surga terus saya potong nih. Apa? Kapling ya. Bahasa propertinya itu mengkapling. Iku yaqta'u ngapling sinten Nabi ardol jannati ing bumi ing tanah surga. Ada riwayat yang mengatakan bahwa Nabi itu mengkapling tanah surga. Oh iki kon surga mlebu. Ini bagian iki bagianmu. Wa qad dzakarolan teman-teman nutur hadil khususiyata ing ikilah khususiyah bahwa Nabi itu punya hak untuk mengkapling surga. Sapa al-Hafidhu As-Suyuti Hafid Jalaluddin As-Suyuti wal Qustulani lan Imam Qustulani waz-Zurqani lan Imam Zurqani fi syarhihi ing dalam syarah Az-Zurqani alal mawahibil ladunniyah ing atase kitab Al-Mawahib Al-Ladunniyah. Wa ma'lumun lan iku diweruhi anna hadzal iqta'a wa ma'lumun lan iku diweruhi anna hadzal iqta'a utai sak temene ikilah kapling pengkaplingan iku la yakunu ora ana apa hadzal iqta' iku la yakunu ora ana apa hadzal iqta' iku illa liman angin kadhe wong yastahiqu kang ngahaki sapa man hu ing hadzal iqta' min ahli tauhid saking ahli tauhid. Dan pengkaplingan begitu tidak mungkin terjadi, tidak mungkin diberikan haknya kecuali kepada orang yang ahli tauhid. Wa biidnillahi subhanahu wa ta'ala lan kelawan idine Allah subhanahu wa ta'ala. Imma min tariqil wahyi anakalane saking dalan wahyu awil ilhami utawa ilham awit tafwidi utawa pemasrahan minallahi subhanahu wa ta'ala. Wa qad asyara lan teman-teman isyarah ila sinten nabi ila dzalik maring mengkono-mengkono iqta sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam biqauli kelawan dawuh Nabi innama ana qasim wallahu yu'ti. Innama ana pasti utai ingsun iku qasimun kang ngedum aku iki mek bagian ngapling tok rek wallahu lan utai Allah iku yu'ti
kang maringi sinten Allah, iku yukti maringi sinten Allah. Yang memberikan itu ya Allah. Aku bagian ngukur, iki lho kanggo arek iki, kanggo iki dan seterusnya. Wa idza sahha lan nalikane sahih. Lan nalikane sahih apa takbiru ibarat. Andaikan ibaratnya itu benar gitu loh. Bi annal jannata kelawan sak temene surga iku tahta aqdamil ummahati. Ing dalem ngisore pira-pira delamaane pira-pira ibu. Fa kaifa mungko hale kaya apa la yasihu ora sahih, ora sah apa takbiru ibarat atau peredaksian bi annal jannata kelawan sak temene surga iku tahta amrihi sallallahu alaihi wasallam ing dalam ngisore perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahwa Abu Yazid Maliki itu memang muhaddis betul, top dalam bidang hadis. Kalau ibarat tahta al jannah tahta damil ummahat, ibaratnya loh ya, lafadznya itu benar ya. Dan itu memang tidak benar gitu loh maksudnya. Tidak benar secara lafadz, tidak begitu. Gak ada teks hadis al jannatu tahta aqdamil ummahat, itu tidak ada. Yang ada adalah sebagaimana dalam Sunan An-Nasa'i itu ada orang datang kepada Nabi, dia ingin ingin jihad. Minta izin kepada Nabi, alaka ummun, apa kamu punya ibu? Naam ya Rasulullah, falzamha fa innal jannata tahta rijlaiha, bukan tahta aqdamiha gitu loh. Paham maksudnya ya? Jadi redaksinya, takbirnya, ibaratnya, lafadznya itu harusnya al jannah tahta rijlai al bukan tahta aqdamil ummahat. Makanya insahhat takbir gitu. Kalau ibaratnya atau lafadznya benar begitu, dan itu tidak benar. Secara makna benar gitu loh, secara makna, tapi secara lafadz itu tidak seperti itu redaksinya. Dan itu hanya ada di An-Nasa'i sama saya lupa ada di kitab satu lagi, kitab hadis yang dikarang oleh Asy-Syaukani itu. Bal tahta qadamihi, balik ing dalem ngisore delamane Nabi. Ya boleh, al jannah tahta rijlai Rasulillah. Kita boleh mengatakan begitu. Wong tahta rijlai al saja boleh gitu. Wal makna lan utai makna iku wahidun siji. Wa ma'rufun lan diwerwi makna antara aqdam tahta aqdamil ummahat dan tahta aqdamin nabi, tahta qadamin nabi itu satu. Wa ma'rufun lan diwerwi inda adna tullabil ilmi, mungguwe luweh isore luweh napa rendahe pira-pira wong kang golek ilmu apane makrifatan pengetahuane, bahkan oleh arek kelas sifir yo paham yo. Tahta aqdamil ummahat dan tahta qadamin nabi itu kan satu makna, sama saja. Fahuwa mongko utawi niki wau redaksi apa al jannah tahta aqdamil ummahat iku takbirun ibarat majaziyun kang bangsa majaz, itu bukan ibarat hakiki. Ora kok goleki terus ndek ngisore sikile ibumu ono surga ngono, enggak, itu kan majaz gitu, tidak mungkin itu makna hakiki. Al maksudu kang utawi kang dimaksud, utawi kang disejo, kang dituju minhu saking takbir majazi niku utawa saking al jannah tahta aqdamil ummahat iku annal wusula sak temene tumeka, iku annal wusula sak temene tumeka ilal jannati maring surga huwa min tariqi birril walidaini, ya iku saking dalan birrul walidain. Tahta aqdamil ummahat itu maksudnya sampean lek pengen golek surga kudu ngladeni ibumu, wong tuamu, cara misale kon dadi sikile ya kudu gelem ngono lho. Wa khidmatihi malan ngladeni walidain. Wa khususan lan khususna ingsun al umma ing ibu. Wa khususan lan khususna ingsun al umma ing ibu, terutama ibu. Wa huwa utawi niki takbir bin nisbah lin nabi, wa huwa utawi niki wa huwa utawi wusul ilal jannah niku mawon. Wa utawi wusul ilal jannah bin nisbah kelawan dinisbatkan lin nabi maring nabi. Kalau sekarang redaksinya diganti tahta qadamin nabi, maka surga, untuk mencapai surga itu kalau dinisbatkan kepada nabi iku min haitsu taatuhu, saking arah-arah taat ing nabi. Berarti Anda harus taat ke nabi untuk mencapai surga. Kalau surga itu dinisbatkan di bawah
telapak kakinya Nabi itu. Wa mahabbatuhu lan demen Nabi, wa muwalatuhu lan mendukung Nabi. Walihadihil hususiyati lan iku kadue ikilah hususiyah amsalun utawi piro-piro pepadan kasiratun kang akeh banyak contohnya dak hanya ini. Tasyhadu kang nyekseni opo amsal, tasyhadu kang nyekseni opo amsal lisihatiha maring sae hususiyah niku, lisihatiha maring sae hususiyah. Sanad kuru bakal nutur sapa ingsun aham maha ing luweh pentinge amsal. Ini saya kasih beberapa contoh yang mendukung khususiyah tadi. An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila akhiri wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.